ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شيء مثله ولا إله غيره، أول بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه لعباده، فقال إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد نبيه المصطفى ورسوله المرتضى، خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المكرمون الأفاضل، وخصوصا خادم هذا المعهد الحبيب محمد بن أبو بكر بن عباس سليل الحبيب القطب والغوث أبو بكر بن سالم رحمه الله، المحترمون والموقرون في هذا المجلس، أسأل الله عز وجل أن يحفظنا وإياكم، وأن يبارك في هذا المجلس المبارك، وأن ينشر علينا بكل صلاة نتلوها صلوات مباركات ورحمات تترات، إنه هو السميع العليم. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau mengucapkan alhamdulillah, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dilanjutkan beliau memberi penghormatan kepada kita semua para hadirin, wabil khusus kepada pengasuh majlis, khadimul majlis, Al-Habib Muhammad bin Abbas bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Semoga kita semua yang hadir di majlis ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga majlis ini diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan berkahnya salawat yang kita baca, Allah mengirimkan balasan lipat kali untuk salawat kepada kita semuanya, dan menurunkan kepada kita rahmah dari sisi Allah Subhanahu wa taala. يا أيها الكرام، هذا المجلس المبارك الذي تتلى فيه الصلوات والأوراد من أعظم المجالس خيرا وبركة وأنسا. فقد سئل الإمام عبد الله بن المبارك رضي الله عنه، وكان يصلي ويجلس وحده في خلوة: ألا تستوحش أن تجلس وحدك؟ فقال لهم: ويحكم، كيف أستوحش وأنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه؟ أي أنه كان مجلسه كله قال صلوات على النبي صلى الله عليه وسلم، فلا تأخذه الوحشة بل يأخذه الأنس والمحبة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Majelis yang semacam ini adalah majelis yang sangat istimewa, majelis yang sangat agung. Sayyidina Abdullah ibnul Mubarak, beliau sholat menyendiri, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada yang tanya, apakah panjenengan ndak bosen, ndak galau dah kok sendirian terus, tak susah dah panjenengan? Apa jawaban beliau? Apa mek susah? Je engkau ria maca sholawat, hadir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku menikmati kesendirianku bersama Rasulullah, bersama Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya aku tidak sendiri.
Tapi aku sedang dihibur oleh Allah, dihibur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. في هذه الأيام المباركات ونحن في مثل هذا المجلس نتذاكر ما يحتاجه المسلمون، ومما نتذاكره في هذا المجلس هو سبب من أسباب قوة المسلمين، سبب من أسباب وحدة المسلمين واجتماع كلمتهم ألا وهو المحبة. Kita ingin mengingat-ingat di majelis ini apa yang dibutuhkan oleh umat Islam sekarang ini. Sebuah sebab kuatnya umat Islam adalah mahabbah, rasa cinta. فالإسلام جاء ليوحد الناس على إله واحد. كانوا قبل الإسلام يتفرقوا على أصنام، فهذا يعبد صنما وهذا يعبد صنما وهذا يعبد صنما من الحجر وذاك يعبد صنما من العجوة وذاك يعني من التمر وذاك يعبد صنما من الطين. فالإسلام جاء حتى يعرفنا بالله سبحانه ويدعونا إلى وحدانية الله، فاجتمعت الأمة على التوحيد، ثم جاء الإسلام فوحد الأمة في عبادتها. المسلمون يصلوا 5 صلوات، جاء الإسلام فوحد قبلة المسلمين، المسلمون كلهم يصلوا إلى قبلة واحدة، والقرآن واحد، ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نحن مجتمعون على نبوته ورسالته واتباعه. فالأمة قال أمة واحدة في جميع شؤونها الدينية، كذلك جعل الله تبارك وتعالى الأمة موحدة في جميع شؤون حياتها الدنيوية. Agama Islam ini menyatukan umat untuk menyembah satu Tuhan. Sebelum adanya Islam, umat itu menyembah berbagai macam berhala. Ada yang nyembah berhala dari batu, ada yang nyembah berhala dari patung, ada yang nyembah berhala dari kurma, dan macam-macam. Kemudian datang agama Islam ini menyatukan umat untuk menyembah Tuhan yang satu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disatukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kiblatnya satu, melaksanakan sholat 5 waktu menghadap ke satu tujuan, kiblatnya disatukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Al-Qur'annya juga satu. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang menyebarkan agama Islam ini dalam rangka menyatukan umat untuk bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. لذلك قال ربنا في القرآن: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. في العبادة لابد أن تتوحد الأمة. في الصلاة المسلمون يتوحدوا كتفا بكتف وقدما بقدم، وأمرنا أن نسوي الصفوف كما تسوي الملائكة صفوفها في السماء. قال إن اجتماع الناس في الصلاة وتكاتفهم كتف بكتف وقدم بقدم، قال هذا حتى يقترب القلب من القلب فتتآلف النفوس وتتراحم القلوب، وهذا هو جوهر إسلامنا يا كرام. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an yang kurang lebih artinya, inilah umatmu, yaitu umat yang satu, dan aku adalah Tuhan kalian, maka sembahlah aku. Dalam beribadah umat Islam ini disatukan. Satu contoh, kita disuruh untuk sholat berjamaah, untuk bersatu menghadap satu kiblat, lurus bersaf, pundaknya berjajar dengan pundak temannya, kemudian kakinya juga berjajar dengan pundak orang yang berada di sebelahnya, berkumpul dalam satu tempat, menghadap ke satu tempat, ke satu tujuan,
dan juga menyembah ke Tuhan yang satu, ini merupakan suatu mutiara yang istimewa yang hanya ada di agama Islam. ثم في الحياة الإسلام دعانا إلى الوحدة ودعانا إلى المحبة والألفة والتراحم والله ونهانا عن الفرقة والاختلاف. ربنا سبحانه وتعالى سمى الفرقة كفر، الاختلاف بين المسلمين سماه كفر. قال في سورة آل عمران: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. قال سيدنا عبد الله بن عباس ومجاهد وقتادة: أي بعد وحدتكم وتآلفكم متفرقين. فعبر القرآن عن التفرق بأنه كفر في هذه الآية، فأمرنا سبحانه وتعالى بتآلف النفوس، تراحم النفوس، أن نكون وحدة واحدة. فهذه هي التي تجعل المجتمع آمن مطمئن يعيش في أمن ورخاء. Yang tadi dalam urusan beribadah kita bersatu. Dalam urusan kehidupan pun kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersatu, untuk saling mencintai kepada sesama. Allah Subhanahu wa taala melarang kita untuk bercerai-berai, untuk berantem, berkekek, yang orang itu ya. Tak boleh kekek, harus saling mencintai. Disebutkan dalam surat Ali Imran, wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu nurut kepada orang-orang yang diberikan kitab, kemudian mereka akan mengembalikan kamu dari imanmu menuju kekafiran. Maksudnya mengembalikan kamu dari iman ke kekafiran itu diartikan oleh beberapa mufassirin, maksudnya yaitu kamu akan dijadikan bercerai-berai, kalian tidak lagi menjadi umat yang bersatu. والقرآن بين لنا أن طاعة الله وطاعة رسوله تكون بوحدة الأمة. قال في سورة الأنفال: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. قال: ولا تنازعوا، لا تتفرقوا، لا تختلف كلمتكم فتفشلوا، تضيع القوة، تضيع الهيبة لدى المسلمين. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تصبحوا كغثاء السيل. لكن أمرنا بالصبر، لمن أساء إلينا نحسن إليه، ظلمنا أن نعفو عنه، الفقير نحسن إليه. لماذا؟ قال: حتى تبقى النفوس متآلفة متراحمة متوحدة. Taat kepada Rasulullah, taat kepada Allah ini bisa terjadi kalau umat ini saling bersatu. Disebutkan dalam Al-Quran, kita ini dilarang untuk saling menyerang satu sama lain. Kita ini dilarang untuk bercerai-berai. Kalau kita ini bercerai-berai tidak bersatu, maka fatafshalu wa tadhhaba rihukum, maka kalian akan gagal dalam mengalami kehidupan ini dan kalian akan hilang wibawa kalian. Itulah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita diperintahkan untuk sabar menghadapi segala macam ujian, segala macam musibah. Orang yang jahat kepada kita tetap kita balas dengan kebaikan. Kita bersabar untuk menghadapi berbagai macam cacian, berbagai macam godaan atau berbagai macam serangan dari orang lain. Wa asbabul wahda تتمثل يا كرام والمحبة في عدة نواحي حتى لا نطيل عليكم، لأنه ما شاء الله هذا الذي في الخدمة يأتي الآن بالطعام، عند الطعام خلاص العقول تذهب. فنلخص أسباب الوحدة حتى لا نطيل. أول سبب من أسباب الوحدة والمحبة يا كرام قال هو إفشاء السلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. الإيمان يقوم على محبة الله ومحبة عباد الله. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. تريد تدخل المحبة فيما بينكم؟
قالوا بلى يا رسول الله. قال أفشوا السلام بينكم. عندما تمر في الطريق ترى إنسان السلام عليكم يجيب عليكم السلام، قال هذا يدخل في قلبه السرور، يدخل في قلبه المحبة. كثير منا الآن في الشوارع خلاص يمر إما يعمل هكذا أو هكذا، لا، تعمل هكذا لكن حيه بتحية أهل الجنة، فقل السلام عليكم. قال يعني الله، يعني السلام عليكم من معانيها يا كرام السلام، قال الأمان عليكم، يعني الأمان لكم من الظالم والمعتدي، والأمان لكم من كل من يريد أن أرادكم بسوء. ثم تقول له وعليكم السلام، دعاء بدعاء، وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. فمن أسباب المحبة قال إفشاء السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Termasuk di antara sebab umat ini bisa bersatu. Ini beliau tidak ingin memanjangkan pembahasan karena konsumsinya sudah siap katanya. Kalau konsumsi sudah siap biasanya sudah mulai tidak konsentrasi, konsentrasinya ke makanan. Sehingga beliau mempersingkat bahwa di antara sebabnya umat ini bisa bersatu, yang pertama adalah ifsya'us salam, menyebarkan salam, yaitu assalamualaikum. Disebutkan dalam hadis bahwa kalian ini tidak akan bisa masuk surga sebelum kalian ini beriman. Dan kalian ini tidak dianggap beriman sebelum kalian saling mencintai. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, apakah kamu mau aku kasih tahu tentang sesuatu yang kalau kamu lakukan nanti kalian akan saling mencintai? Dijawab oleh para sahabat, engkih ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Afshus salama bainakum, sebarkan salam di antara kalian. Kalau ketemu di jalan sama orang, assalamualaikum. Kenal ataupun tidak kenal, assalamualaikum. Jangan cuma lambaian begini tak, atau pakai bel-bel tak boleh. Kalian pakai isyarah begini, pakai bel boleh, tapi tetap assalamualaikum. Karena arti dari assalamualaikum itu artinya al-aman lakum min kulli zalimin. Artinya salam itu semoga panjenengan ini diberi keselamatan, diberi keamanan dari berbagai macam sesuatu yang menyakitkan, dari berbagai sesuatu yang kita tidak inginkan. Semoga kalian diberi keselamatan dari orang yang zalim kepada kalian. Kemudian ketika kita mendoakan sahabat kita, kenal atau tidak kenal, kemudian dijawab waalaikumsalam. Ini artinya doa dijawab oleh doa. Wa idza huyitum, kalau kalian dikasih penghormatan, maka kasihlah penghormatan yang lebih atau minimal penghormatan yang sama. Makanya assalamualaikum, jawabannya waalaikumsalam ditambahi warahmatullah, atau minimal sama, waalaikumsalam juga. السبب الثاني قال المخالطة والصبر على أذى الناس، تحمل جفاء الناس، وهذه صفة لعباد الله الذين يكونوا في الجنة وكل لحظة تدخل عليهم الملائكة وتقول لهم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. ما صفاتهم؟ قال عندما يجافيهم الناس، عندما يسبهم الناس، عندما يسيء إليهم الناس، ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يقولون. إذا أساء إليك عبد قال تحسن إليه، قال تبقى المحبة، لكن يسيء إليك أنت تسيء إليه تصبح تكبر المشكلة. قال فيفسد الشيطان بينكم. لذلك قال دفع الحسنات، دفع السيئات بالحسنات، أي الذي يصبر على الناس ويتحمل أذاهم يوم القيامة يأتي على منابر من نور يغبطهم الأنبياء والشهداء، لأنه تخالط الناس وخالط الناس أيها الكرام فصبر على أذاهم. الناس تنظر إليه بعين المحبة بعد ذلك، أن هذا الرجل قد صبر مع أنه قادر على إنفاذ غضبه. ثم بعد ذلك الذي قد شتمه أو غلظ عليه يعرف أنه قد أساء إليه فيأتي متأسفا ويأتي مستسمحا معتذرا. قال عندئذ يحصل أيضا باب وسبب من أسباب المحبة وعدم نزغ الشيطان بينهم بالعداوة.
Di antara sebab persatuan umat Islam yang kedua disebutkan oleh beliau adalah bergaul dengan semua kalangan dan sabar atas apa yang dilakukan oleh mereka. Kalau dijahati oleh banyak orang, kita tetap sabar. Makanya orang-orang yang sabar itu besok ketika masuk surga dikasih sambutan oleh para malaikat, dikatakan para malaikat itu mengatakan kepada orang-orang yang masuk surga karena sabar itu, salamun alaikum bima sabartum. Dikasih penghormatan khusus oleh malaikat ketika masuk surga. Ada perintah idfa' billati hiya ahsanus sayyi'ah. Kalau kamu mendapatkan perlakuan yang tidak baik dari orang, maka balaslah billati hiya ahsan, dengan balasan yang baik. Kalau kamu dikasih perbuatan jahat oleh orang lain kemudian dibalas dengan jahat juga, maka urusannya tidak selesai. Tapi kalau jahat dibalas dengan kebaikan, itu yang melakukan jahat itu malunya super luar biasa, sampai itu akhirat yang malu itu. Makanya orang-orang yang menjawab kejelekan orang lain, membalas kejelekan orang lain dengan kebaikan itu, para nabi, para rasul besok di surga itu iri kepada orang-orang itu. Kenapa? Karena mereka itu dikasih mahkota yang istimewa, mahkota yang khusus, mahkotanya orang-orang yang sabar atas perlakuan jelek dari orang lain. Karena sebenarnya mereka itu untuk membalas mampu. Misalkan etokol, males tokol juga mampu karena punya tubuh yang kuat, tapi enggak dilakukan. Kenapa? Balas mampu tapi ditahan. Ada orang yang enggak mampu membalas dengan orang yang mampu membalas kemudian enggak balas, itu enggak sama. Sehingga orang yang mampu membalas tapi tidak membalas itu diberlakukan istimewa besok di akhirat, sampai para rasul pun iri kepada mereka. Min asbabil mahabbah ya kiram qal at-tahadi. قال النبي صلى الله عليه وسلم تهادوا تحابوا. ما شاء الله في هذه البلاد ما أحد يأتي عند أحد إلا ومعه الهدية. هذا من أجمل صفات أندونيسيا، أنه تجد الناس فيها محبين لبعضهم البعض، يحب يعني صاحب البلاد الذي في البلاد ويحب الغريب، الذي يأتي عندهم ضيف يكون أشد حب الله. قال فأنت لما تذهب لو بهدية بسيطة تكسب القلب. النبي صلى الله عليه وسلم قال تهادوا تحابوا. مثلا أنا خائف من فلان بيني وبينه جفاء، اذهب إليه، لو أعطيته مثلا يعني زجاجة من العطر هدية تجد قلبه قد انشرح. فالنبي عليه الصلاة والسلام يعطينا أسباب للمحبة. لإيه؟ قال حتى نبتعد عن كل أسباب الخلاف والشقاق والغل والحسد الذي يصيب المسلمين. فالهدية هذه ولو كانت قليلة تدخل في القلب، فلها أثر ولها وقع في القلب، فتجد من يهدى إليه شيء يصبح بعد أن كان مبغض محب. Kemudian di antara sebabnya kita saling mencintai dan sebabnya kita ini bisa bersatu adalah saling memberi hadiah. Disebutkan oleh Rasulullah tahadau tahabu. Silahkan kalian itu saling memberi hadiah maka kalian akan saling mencintai. Kita lihat, kata beliau melihat orang-orang Indonesia ini banyak orang-orang yang ahlul mahabbah, ahli cinta, saling kasih, sedekah, senang menghormati kepada sesama. Jangankan yang datang dari luar negeri, yang dalam negeri pun kalau datang dihormati sama orang Indonesia. Itulah istimewanya orang Indonesia. Sehingga kalau kalian itu ada orang yang benci kepada kita, jangan terus dijauhi tapi datangi. Ada orang yang benci sama kita, silahkan datangi, kemudian kasih hadiah meskipun hadiah kecil. Minyak wangi yang harga 10.000 itu kasihkan sama dia. هذا لا تعجبه هدية الكتشيل، هذا يريد هدية بصار. يريد mau hadiah yang besar, enggak mau yang kecil. أيوة يريد هدية 10 juta 11 juta. يريد 11 juta خلاص هدية. Enggak mau hadiah kecil katanya. Jadi hadiah minyak wangi itu yang kecil mungkin harganya 10.000 dikasihkan kepada orang yang benci sama kita. Bisa jadi yang aslinya benci itu akan luluh hatinya. Kemudian yang aslinya benci itu akan dirubah hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi cinta. Karena ini dalam rangka kita menjauhi sesuatu yang menjadikan sebab kita ini saling bermusuhan, sesuatu yang menjadikan kita ini saling bertengkar, yaitu saling memberi hadiah. Itu adalah ajaran yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dari dawuhnya beliau, silahkan kasih hadiah maka kalian akan saling mencintai.
كان كاسي هدية أنا. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه. من أعظم أسباب المحبة يا كرام أن يكون الحب فيما بيننا لله وفي الله ومن أجل الله. أن يكون الحب فيما بيننا ليس من أجل الدنيا، من أجل مطمع مادي أو من أجل عمل. قال يكن محبتنا أننا نجتمع في الله، نحب الله، نحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال هذه المحبة عندما تكون في الله، قال هذه الله سبحانه وتعالى يباركها، ثم تكون في يوم القيامة من الذين يظلهم 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، منهم رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. في حديث آخر للترمذي النبي صلى الله عليه وسلم قال أعظم الناس قدرا قال رجلان تحابا في الله. قال وعندما يفترقا أفضلهم بعد المفارقة أشدهم حبا للآخر. فلما نفترق بعد المجلس يكون في قلبنا أنا أحبه، خلي المحبة أكثر، المحبة للثاني للثالث للرابع لهذا ما شاء الله وجهه مبتسم ما شاء الله وجه سنيوم ما شاء الله. فهذا المحبة في الله قال هذه تدخل السرور، لأن الله سبحانه وتعالى هو عالم ما في الصدور، فيجعل هذه المحبة دائمة، لأنه ما كان لله دام واتصل وما كان لغير الله انقطع وانفصل. إذا كانت محبتنا من أجل الله يا كرام قال تدوم هذه المحبة، لكن إذا كانت محبتنا من أجل الدنيا قال هذه المحبة تضيع وتزول والعياذ بالله. Di antara sebab kita ini saling mencintai dan bisa bersatu umat ini yang paling istimewa, paling agung adalah cinta kita kepada sesama ini. Jadikanlah cinta lillah, karena Allah. Kita cinta kepada sesama umat, kepada tetangga, kepada saudara itu bukan karena harta, bukan karena yang lain, tapi murni lillahi subhanahu wa ta'ala. Karena kalau cinta itu murni karena Allah subhanahu wa ta'ala, cinta ini akan diberkahi. Seperti disebutkan dalam suatu hadis, ada 7 orang yang diberi keistimewaan besok di akhirat, dikasih naungan khusus oleh Allah subhanahu wa ta'ala sehingga tidak kepanasan besok di padang mahsyar. 1 di antara 7 orang itu adalah 2 orang yang saling mencintai dan cintanya itu karena Allah subhanahu wa ta'ala, bukan karena dunia, uang dan lain sebagainya. Kemudian di hadis lain Rasulullah SAW mengatakan bahwa manusia yang paling tinggi derajatnya adalah 2 orang yang saling mencintai karena Allah subhanahu wa ta'ala. Karena Allah itu melihat hatinya seseorang ini, kalau dalam hatinya cinta, Allah tahu. Jadi cintanya karena Allah subhanahu wa ta'ala disebutkan dalam sebuah makalah, sesuatu yang karena Allah akan langgeng dan akan selamanya. Tapi sesuatu yang ditujukan bukan karena Allah pasti akan sirna secepatnya. ثم من أسباب المحبة يا كرام ألا ننظر إلى ما في يد الناس، فلا ننظر بالشح ولا بالحسد على من أعطاه الله نعمة، بل نفرح للنعم الذي يعطيها الله لإنسان غيرنا. بعض الناس يحسد الناس لأنه هذا معه مال أكثر منه أو هذا عنده شيء أكثر منه. يا أخي عندما تحسد إنسان أنت تعترض على الله. الله سبحانه وتعالى هو مقسم العطايا، فلا بد للإنسان الذي ينظر إلى الناس بعين الحسد وعين الحقد قال يعلم أنه بذلك يعترض على الله، وكأنك تتهم الله بالخطأ، إنه أعطى فلان ما أعطاني، أعطى فلان صحة ما أعطاني، أعطاه مال ما أعطاني. أنت تعترض على الله وعلى حكم الله سبحانه وتعالى. ممكن هذا أنت تنظر إلى حكم الله سبحانه وتعالى، هذا عنده مال كثير لكن لا يوجد عنده الصحة، هذا عنده مال كثير لكن لا يوجد عنده الأمان والاطمئنان النفسي. قال فننظر إلى ما في أيدي الناس نظرة محبة وغبطة، إنه الله يزيدهم. ولذلك سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم فيما ذكر قال أفضل الناس في الحديث الكبير قال كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا صدوق اللسان نعرفه يا رسول الله، فما هو مخموم القلب؟ قال المؤمن التقي النقي الذي لا إثم فيه
ولا غل ولا حقد ولا حسد. ينظر إلى الناس الذي أعطاه الله أكثر منه نظرة محبة، يا رب زده، يا رب أعطه. تنظر إلى الفقير نظرة عطف، يا الله كما أعطيتني أعطه، كما أغنيتني أغنه. تنظر إلى الإنسان الضعيف والمريض، يا الله كما أعطيتني الصحة أعطه الصحة. فننظر إلى الناس بعين محبة، لا ننظر إليهم بعين بغض أو حقد أو حسد، لأننا بذلك لابد نعرف أن هذا يوجد فيه إشكالية في القلب واعتراض على الله، ولا يجوز لأحد أن يعترض على حكم الله سبحانه وتعالى. Di antara sebab agar kita saling mencintai, yaitu kita tidak perlu melihat apa yang dimiliki oleh orang lain. Apa yang dimiliki orang lain kita tetap ikut bahagia. Jangan sampai kita ini iri, dengki dengan apa yang didapatkan, sebuah kenikmatan dari orang lain. Kalau kita iri, berarti disebutkan kita ini sebagai orang yang hasud. Jadi disebutkan dalam Rasulullah SAW bahwa manusia yang paling istimewa itu adalah setiap orang yang makhmulul qalb, dan lisannya adalah lisan yang jujur. Kemudian para sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau orang yang lisannya jujur kami faham, tapi yang dimaksud dengan makhmulul qalb itu apa? Akhirnya Rasulullah mengatakan yang dimaksud dengan makhmulul qalb itu adalah orang mukmin yang bertakwa, yang hatinya bersih. Maksudnya hatinya bersih ini tidak ada iri dengki, tidak ada hasud, tidak ada tak senang kepada kenikmatan yang diraih oleh orang lain, tapi memandang bahwa nikmat yang diraih oleh orang lain itu bisa jadi saya sendiri punya sesuatu kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang itu. Misalkan orang itu diberi nikmat oleh Allah berupa kaya, mungkin kaya tapi kayak sakean. Saya yang tidak kaya mungkin sehat. Mungkin orang itu diberi kenikmatan apa, saya punya kenikmatan yang tidak dimiliki orang itu. Karena orang yang hasad itu, yang iri dengki dengan kenikmatan yang dimiliki orang lain, seakan-akan dia itu menentang kepada Allah, tak terima kepada takdir dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa orang itu kok dikasih, saya kok enggak? Nah, kayak dia ini nentang kepada Allah, tak terima kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita ini melihat kenikmatan orang lain, atau kita kalau sedang dalam keadaan punya nikmat harus melihat orang lain. Ya Allah, sebagaimana engkau memberi aku kenikmatan, berilah temanku itu kenikmatan juga. Ya Allah, sebagaimana engkau menjadikan aku orang yang kaya, jadikanlah teman-temanku, tetanggaku juga sebagai orang-orang yang kaya. Ya Allah, sebagaimana engkau menjadikan aku orang yang bahagia, jadikan orang sekitarku ini juga orang-orang yang bahagia. Inilah orang yang punya hati cinta kepada sesama seperti ini, itulah yang disebut sebagai makhmulul qalb, orang yang hatinya bersih, yang hatinya tidak ada penyakit sama sekali. هذه بعض أسباب المحبة. لذلك لابد لنا أن نسعى يا كرام إلى أن نضفي صفة المحبة بين أبناء المسلمين وفي المجتمع المسلم. الله سبحانه لما شرع الفرائض قال من الحكم فيها، قال إرساء المحبة والوحدة بين المسلمين. الزكاة فريضة ركن، قال لكنها ليست ضريبة تؤخذ من جيوب الأغنياء لتعطى للفقراء. قال أول شيء هي تطهير للمال، ثم الإسلام وسع باب الصدقة، ما جعل الصدقة الواجبة في الزكاة مال، لكن أنا ما عندي مال، هناك توسيع في باب الصدقة. قال صلى الله عليه وسلم تبسمك في وجه أخيك صدقة، تبسمك في وجه أخيك صدقة. لا تستطيع مال، ليس يوجد معك مال، لما تنظر إلي يا أخي تبسم، هذا الرجل ما شاء الله ينظر إلي وهو مرح. فتبسمك قال في وجه أخيك صدقة. إرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة، أمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، إفراغك من دلوك إلى دلو أخيك لك صدقة. كانوا في الماضي عندما يريد أن يأتوا بالماء قال ينزلوا حبل وفيه دلو حتى يصعد بالماء، عملية فيها مشقة. قال عندما تصعد هذا الماء بعد المشقة يأتي أخوك يريد أن يعبئ مال، تمسك هذا الماء وتضعه في قربته أو في دلوه، قال هذا أيضا صدقة. فباب الصدقة موسع يا كرام، موسع. النظر للرجل الرديء النظر إليك صدقة.
عندما ترى إنسان أقل حال منك تنظر إليه على أن أنا كنت مثله، لكن الله سبحانه وتعالى أعطاني فأنظر إليه. معنى الرجل الرديء أيضا إنسان تائه في الضلال في المعاصي. يا الله أنا قد كنت أيضا بعيد عن الله فهداني الله، يا الله كما هديتني اهده. هذه كلها أسباب للمحبة تجعل المجتمع كله محب متوحد الكلمة، كما هو موحد في الصلاة في الركوع في السجود. قال لابد أن يكون أيضا معاملاتنا فيها الوحدة، فيها المحبة، لا يغتب بعضنا بعض، لا يظلم بعضنا بعض. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، مثل المؤمنين في توادهم تراحمهم تعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. قال لو واحد منا السن عنده في وجع كل الجسد يتعب. قال كذلك لو رأينا إنسان حاله فيه كرب ثم ننظر لأنه هذا مثل السن في الجسد، قال لابد أن نأخذ بيده. إنسان ضال نأخذ بيده. عندئذ تدخل المحبة بين المسلمين، لا تقع بينهم البغضاء. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشيطان قد يئس أن يعبد، ولكن في التحريش بين المؤمنين، يعني أي أن يلقي بين الناس قال أسباب الخلاف فيختلفوا فيبتعدوا عن المحبة. فأسأل الله العظيم أن يجعلنا وإياكم من أهل المحبة وأهل الصدق وأهل الوفاء بعضنا لبعض، ويجعل هذه البلاد أندونيسيا بلد واحد موحد محب بعضه لبعض يعطف بعضه على بعض. هذا وبالله التوفيق والهداية، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini diantara sebab-sebab kita ini agar saling mencintai satu sama lain. Maka dari itu kita ini harus berusaha terus untuk melakukan 5 hal dalam rangka untuk menciptakan rasa cinta di antara kita ini. Rasulullah SAW mengatakan tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita ini untuk zakat. Itu dalam rangka supaya orang kaya itu bisa menyantuni, menyayangi kepada orang yang tidak mampu. Tapi urusan zakat, urusan sedekah ini bukan hanya sebatas urusan uang saja. Jadi tidak hanya orang yang kaya bisa zakat, orang yang kaya saja bisa sedekah, tapi disebutkan oleh Rasulullah bahkan senyummu di hadapan saudaramu itu juga merupakan sedekah. Kalau ada orang kemudian kamu mengajak dia ke majelis amar ma'ruf, kemudian ada orang yang jahat kita larang, nahi mungkar, itu juga bernilai sedekah. Ada orang yang tidak tahu jalan kemudian ditunjukkan jalannya, itu juga bernilai sedekah. Ada orang yang tidak mampu ngambil air misalkan di sumur itu kemudian atau tidak ada timbanya kita kasih timba, itu juga bernilai sedekah. Kita ambilkan air, kita penuhi kebutuhan orang-orang yang sedang membutuhkan, itu juga bernilai sedekah. Karena kita sesama umat Islam itu diibaratkan seperti bangunan. Ada yang bagian pondasi, ada yang tembok, ada yang atap, ada yang pintu dan lain sebagainya, saling melengkapi. Disebutkan juga dalam sebuah hadis bahwa perumpamaan seorang mukmin itu bagaikan satu tubuh. Ada yang mata, ada yang kaki, ada yang gigi dan seterusnya. Kalau gigi satu sakit, itu seluruh anggota tubuh merasakan sakit. Begitu juga kalau ada satu orang mukmin yang sakit, maka mukmin yang lain juga merasakan sakit. Bukan kalau ada orang mukmin justru malah tambah bahagia. Berarti ini salah satu tanda bahwa dalam hatinya kita ini ada penyakitnya. Kalau ada orang lain sakit, kita justru bahagia di atas penderitaan orang lain. Disebutkan juga oleh Rasulullah SAW bahwa setan itu sudah putus asa mengajak manusia ini agar menyembah kepada setan. Itu tidak mungkin. Setan mau mempromosikan diri agar disembah oleh manusia sudah tidak mungkin. Sehingga setan ini berusaha bagaimana supaya umat Islam sesama orang mukmin ini saling bermusuhan. Sehingga setan yang kena hujan suruh masuk sama beliau. Masuk. تعالوا إلى هنا إلى الداخل ما في مشكلة. Masuk, suruh masuk. عندما نجتمع كلنا الله يبارك إن شاء الله. Kalau masuk tambah rapat, tambah barokah insya Allah. Yang masuk mawon masuk. Masuk dalam, masuk. Bismillah.
Nah, saya lanjutkan. Karena setan itu sudah tidak mungkin punya misi untuk disembah oleh manusia, sehingga para setan itu mengajak manusia ini untuk saling bermusuhan satu sama lain. Umat Islam ini agar bermusuhan satu sama lain. Itulah yang diajak oleh setan. إن شاء الله نجيزكم بقراءة مناقب سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وبشرط العمل بها إن شاء الله، ثم نأخذ ليس فقط الكرامات بل نعمل بسيرة صاحب الكرامات وأعماله وأحواله وصفاته وأقواله. Beliau memberikan ijazah untuk kita membaca manakibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Qulu qabilna. Jawabnya ya qabilna. Qabilnal ijazah. Tapi dengan syarat, kata beliau, silahkan baca manakibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tapi dengan syarat membacanya kemudian mengamalkan isi apa yang ada di dalamnya. Jadi jangan cuma sekedar membaca manakib itu yang dipelajari keramat-keramatnya Syekh Abdul Qadir, tapi mujahadahnya, ibadahnya, riyadhahnya juga suruh dicontoh, ditiru. Siap? Minta semangat ya. Siap? Siap. ما في سياب، هو في تفكير الآن في الطعام في العشاء يا حبيب. Pikir makanan ini sudah siap makanannya. اللهم إنا نسألك يا ربنا بجاه نبيك المصطفى Amin. أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تبقي منا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم أنزل رحماتك وبركاتك وعفوك ورضوانك على هذا المجلس وأهله وحاضريه، عمهم يا ربنا بالبركات والخيرات وسوابغ النعمات. اللهم إنا نسألك يا ربنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. ربنا إنا نسألك مرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا يا ربنا الحج المبرور والسعي المشكور، وارزقنا عمرة عاجلة غير آجلة. اللهم اجعلنا من أهل المحبة الكاملة لك ولرسولك ولعبادك المؤمنين، واجعل هذه القلوب متآلفة متحابة على سنة الله وعلى كتاب الله وعلى دين الله وعلى الله سبحانه وتعالى. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا واجمع شملنا ووحد كلمتنا. اللهم إنا نسألك يا ربنا بكرامة المصطفى صلى الله عليه وسلم أن ترزق كل صاحب حاجة من هذا المجلس حاجته وتعطيه سؤله وتجب دعوته وتكرمه بما أكرمت به عبادك الصالحين يا رب العالمين. رب واجعل هذه البلاد أندونيسيا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.